Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV-r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kessú hotábattára hoiyúm. Dui tin torikar, sair torikar enik hotábattára hoiyúm. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya tarikot añáttun iín zoruliya goríyoré onoráre zanai diya foredde. Onorá fottí ekzone fúniba, fúni baade ze zeddúr faro eddúr añárar báiyaindóre foóñsai diba, ítara fúniyoré zeén néki buzi fare. Yar baade zaiyóre honó báiyaindóttu zodi añár channel ulla zodi subscribe goijjá zodi no táke, onorá subscribe gorí rakíba. Muúntu aiyédde thaimor mazé iín zoruliya hotá ókkol onoráttuno fúna foribó, añáttuno hoó foribó. Yíanolla bóli báiyain, onoráre añí request goríddi. Toi yar baade zaiyóre añí foila cúrut ek lomboror mazé kessú Bangladecór hotá hoiyúm, dui lomboror mazé zaiyóre Arkanor bútoror kessú hotá hoiyúm, Arkanor bútoror mamala de añárar alok gorí Busidongor hárir kessú maincór hotábattára hoiyúm de. Tóile yar baade zaiyóre ziín néki eçé Bangladecór foila cúrur mazé ziín néki Bangladecór babote hotá hoiyúm. Íin ot miyaiyóre añí Saudi Arabottu uggúa insánor ekkán voice clip fúinni, e voice clipor yían loiyóre ar Bangladecór muhájir kemor mazé ziyán néki gorér mamala yían loiyóre borabor ódde yían dahá zarúa. Te étalla hoóidde añí añár koumoré añí yían ekkán advice dito saidde. Foila cúrut Bangladecór muhájir kemor mazé boóut dhoilla bodhoilla torika loiyóre mitin ogaira gorédde yían information murubbi ókkolé der. Ítara open bafe di no failleyó húsusi goríyoré endilla hoi dedde. Ehónor thaimot uddá zodi endilla hotá zodi hoódde zodi óile, endilla mitin ogaira gorédde zodi óile, ehón añárar hálot hondilla óibo de. Arkanor mazé endilla hórtal ókkol soler, endilla zulúm ókkol soler, endilla thaimot uddá ítara iín ki gorér eçé? Hás gorí Bangladecór mazé ziín néki RSO-r namor mazé dhoóñr dhoóñr kutta zoloi ókkol asé, ar kutta ókkol asé, ítara Bangladecór muhájir kemor mazé mocora gorédde, boithók gorédde, Mog bagi loiyóre, e kutta gurúfor kutta ókkolé, e Mog bagiré manúic dibolla endilla mocora hát gorér. Yar baade zaiyóre e kutta gurúp loiyóre, Mog bagi loiyóre, miliyóre ICJ mazé añárálla bisar goríbolla, kes goríbolla ítara mocora gorér. Tóile zibá néki Saudi Arabottu uggúa Uson bóli hoiyóre nam, zoloi ne náki moloi, aññí de hoói no fariyá, maincé hoóito sádde moloi, alem no, moloi. Íbaye ekkán hotá hoiyé, 5 din thaim diyé añáráre, Rohingya koumoré. Tóile Rohingya koumoré 5 din ki thaim diyé de añára de hoói no fariyá. Tóile 5 din thaim diya loiyóre Bangladecór muhájir kemor mazé boithók gorá loiyóre Rohingya koumolla ICJ mazé bisar dibolla ziyán néki gorér mocora, yían loiyóre ekkán mikká ódde yían dahá zarúa. Tóile añár Rohingya koum ókkol bicí úñciyar, endilla endilla hórkot ókkol onorá dekíle onorá eri nodiyó. Ehón Bangladecór hókumotoré tará information loiyóre Bangladecór hókumotoré information do. Macállah, ehón Bangladecór hókumote tuadde endilla manúic, cóntaras ókkol. Te onorá yián ekkána gorí, meérbani gorí, Onorá yián goríba bóli acá ummid gorír. Ebar Bangladecór mazé zehón honó kessú gorí nofarér, Bangladecóttu gorí nofarér, Arkanóttu gorí nofarér, e Mog bagi loiyóre, kutta gurúp loiyóre, ICJ mazé Arkán Rohingya Salvation Armylla mamla gorón hoddin bicí begairotta hotá, begairotta mitin, begairotta boiçók. Iín Allar dó nocoó de endilla boiçók. Iín sóiyi information loiyóre hoóidde. Onorá añáráre húsusi hoiyó, onorá direct information loiyóre Bangladecór hókumotoré information yián diba bóli acá ummid gorír. Dhora noforibó, córmaiyó noforibó taráre. Yárbaade zaiyóre 9 congor mazé hodún manúic lothari diyóre manúic hodún loigiyói adde aá forer. 9 congor mazé ziín niki manúic diya forer, luwa forer, gorá forer, iín beggún Kukulingar fáisala. Mog bagi loiyóre, Kukulinga loiyóre ki tará dunúwa ek mar ek feçor báiyain de nán. Yián onorá zano de hotá. Hotá buzí faijjó né? Yián onorá zano de hotá. Iín honó noiya hotá noó. Iín onorá bisar dilé Kukulingaye ziyán gorér, ziyán niki Mog bagire tá gorábar, 9 congor mazé, yián onorá ehón aññí ekkána gorí buzí faridde, añár dilot aiyédde, onorá bisar faiba, añárar bái zibá niki Ibrahim asé, Ibrahim báiyoré onorá bisargán do. Báiyor bisar báiye gorí faribó. Kukulingor bisar Ibrahime gorí faribó. Kiyá Ibrahim ehón buzédde tolla. Duniyair lo kanun Ibrahim báiye buzédde yíanolla bóli, onorá meérbani gorí añárar bái Ibrahimoré e bisargán onorá foóñsai do. Eçé anoile honókiye gorí nofaribó, e Kukulingaye iín 9 congor mazé ziín gorábar, Mog bagire tá, iín beggún Kukulingar icára loiyóre gorábar de. Yián information aññí gorónor bútottu nofaiyí, ar Bangladecór ttu nofaiyí. Yiánolla bóli onoráre e hotágan hoitó mone hoór. Toi yárbaade zaiyóre onorá añárar bái Ibrahim báiyoré zudi e bisargán do, báiyor loiyóre konthák goríyoré, báiyoré yián nosiyót gorí faribé. Acá gorí de onorá yiánor mazé eddúr buzí faijjó. Ar ARSOr gurúp ókkol, onorá Mog bagir loiyóre cíyar gorí miliyóre, astagfirullah hotá. Ya Allah, Allah taráre kobul gorí lois. Hók raibólla. Mog bagir loi miliyóre, tuáñra ziyán niki ICJ mazé mamla goríballa goi purugram uggúa gorór. Iín uggúa Yuhúdi Nasara dó nogoríbou, tarár bútor ziín niki Mog bagir bútor asé, ítara dó nogoríbou. Ítarattú dó dile mone nohoibóu. Kiyólla? E Ruáingar mair ze háiye te foórai nofaredde Arkanor bútore. Étolla Ruáingare dhoradde. Mog bagiye iín manúic dhakon, loon, magon, iín kiyólla goredde? Militariye manúic mager, militarir eçe manúic zaiyóre, íba hókumot de tolla eçe ítara dóri loi zaiyóre, training ógara der. Mog bagir loi mukabela gorer. Hé? Toh Mog bagiye hoódde, e Ruáingare zudi añára zudi añzai nofeli, nojuwan ókkol, militariye loi zai loi zai, ótoto añáráre mara faibóu. Yíanolla bóli Mog bagiye manúic magi, Mog bagiye honó training noder, Mog bagiye honó muúntu hátiyar diyóre, honókiyóre nuaner. Onorá sóge dehór. Mog bagiye loi zai, ki ziyólot di rakér, ki gañto bútor golai rakér, náki mari féler, yían honókiye hoói nofaribá. Étolla hoóidde, onorá Mog bagir eçe doór de ítara, ziín niki, ziín dhoóñr kualaiyóre doór, agottú onorá zoó. Añár koumoré tuáñra éçe di feçáiyóre mari nofélaiyó. Onoráre ekkán yían sual gorídde. Agottú onorá zoó, onorá zaiyóre, onorá zudi basi aiccó de zudi óile, tóiyore añár koumoré di feçáiyo. Mog bagiye ziín niki yar age yó manúic gólaiye, iín uggúa maincóre honó uggúa átiyar diyé de deikkó né tuáñra? Góllil yar age. Nó dehó. Honó uggúa manúic laráir muúntu ainné de deikkó né? Núane, honíkiye nó dehó, deikkó bóli hoi nofaribá. Militariye ziín niki añára Ruáingar fuain gólaiye, iínoré hátiyar diyé de tuáñra deikkó né? Deikkó. Laráir muúntu ainné de deikkó né? Deikkó. Mog bagiye nó goré. Mog bagiye óito fare mari félaiye. Endilla information aiccé. Fóñçar faái mari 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 félaiye de yían information aiccé. Onorá meérbani gorí Mog bagiré manúic dibolla hoiyóre tuáñra ziín niki baáttu space ókkol dór, onorá úñciyar ói zogói. Aró Mog bagir loi miliyóre mamla goríba hoódde hoódde iín onorá galottú hodín foñsa nalar faní loiyóre kuli gorí félai do. Ehón thaim yían endilla aiccé dé. Hotá buijjó né? Ehón Arkanor mazé miyól óiye, ekkana ekkana zór forer. Dehór féla, fúnor féla, étolla onoráttu kirma fugo utala dedde. Óine? Kirma fugo utala diyóre yó laf nái. Onorá eddúr óile yían buzí faijjó. Yían thani kesi buzíyóre onorá malumat goríba de bóli acá gorír. Yárbaade zaiyóre aññí Arkanor bútoror Busidongor hárir Aliyongor kessú fuaindóre guragara. Aijó maar feçottú foriyóre duniyar uore aiccó dé, cúkure cúkure añctho din no. Malaysiar zobinor mazé aái zaigói faijjó, fit basaiyóre, tuáñra yó fathi gorór hoódde yían fúna zar. RSO en, RSO en, ARSA en, endilla hoódde galmarór hoódde yían fúna zar. Úñciyar, úñciyar, holla tulí hotá dó nohoibá, RSOr nam dóri ze honó morotfua holla tulí hotá hoibá, holla eddúror mazé kil mari feçor bútore abbar holla gólai diyum. Ar endilla beçiye fuain zodi biyaiyé dé zodi óile konthák gorí aiccó, hon hoçé asó dé. Hotá buijjó né? Mone hoóde endilla fáça gal nomariyó, úñciyar, ar endilla fathi goródde yían. Tuáñra fathi giri, fathi goródde éçe, tuáñra fathir siyasot, fathir kanun kaida zanilé sóiyi information di aiccó, fólana, fólana fathi endilla. En hoiyóre. Mone hoóde endilla hotábattára duane dane boóiyoré gali iín nobaijjé ezzon loi ezzone. Tottú fosón no lager, tui nizam mari cúp gorí eçé táibi. Galor mazé gul óiye fán gorí. Tui honó Arkanor moidanolla, Arkanolla, maa bóinaindolla, ek thiañ honó nodór. Eçé boóiyoré, thándar batac háiyoré, thánda faní háiyoré, honíkiyór zulúm naháiyoré, tui duanot boóiyoré zudi gal maródde zudi óile, gal silai félaiyum. Gal silai félaiyum. Hóboroddar. RSO endilla, RSO endilla, RSO en. Duanot boóiyoré endilla bekar gal ókkol maródde zudi óile, onorá gom gorí úñciyar. Báiyain, onoráre hoóidde, onorá RSOr hákikot kessú nozanó dé tolla, RSO endilla zagat asé, RSO en asé, RSO añár farat asé, RSO en óiye, endilla gal maródde duanot boói. RSO ye honnót ki goijjé dé? Aziya 57 bosór lóti, 57 bosór óiye RSO Bangladecór mazé fun dedde yían koumijja ókkolóre. Óine? E foijjonto honnór mazé ki goijjé? Ar noóile Mogor loi miler, fuain feçotor, ar noóile Bormar hókumot loi miler, fuain feçotor, ar noóile ARSAr fiça hár, rasta rasta morer, doriyat mazé morer. Óine? Ki? Foran ki baáttu loi félaiyó néki? Foran baáttu noloiyó. Eçé hodin táiba, yián tuáñr dec noó. Yián tuáñr dec noó. Añár dec noó. Eçé gorba aiccó dé. Onorá zulúm hoódde tolla, onorár decót mazé zulúm gorédde tolla, onorá foran basaibólla aiccó dé. Onorá maa bóinaindór ijjotoré basaibólla, koum basaibólla, índila fíkir goró. Begairot insán no boinno, begairot insán no táikko aijjó foijjonto. Kessú gorí no faribá, koumor ducmon bonibá de. Buijjó né báiyain? Koumor ducmon bonibá de. Gal sossorailé mogori mocóri za, théng sossorailé ebbiyót za de. Toi tuáñra gal sossorailé onorá fura koumor ducmon óiba óiba, Allar uddá ducmon óiba. Kiyá? Tuáñra ziínor néki foñsa gurúfor, foñsa tonzimor nam dóror, iínor honó kessúr bel nái de tolla. Tuáñrare Allaye akkóle solim diyé no ni? Akkóle solim diyé de yían loiyóre zodi ekkiní gorí zodi báfi sinti zodi bebár gorí sailé mottor, ót faiba no ni? Ó añáráre, añára zodi e hotágan hoilé, añáráre ki koume ki fosón goríbo, náki koume fosón no goríbo? Yían ekkána báfa foribó no né? Yá iín ki gorór? Iín honó hálot ma no goijjó báiyain, onorár fáidailla hoiddé. Onorá zodi koumor ducmon ó bointo soódde zodi óile, onorá honó kessú gorí no faribá, mogor onorá nizoré nize bifodot fori zaibá goi de. Eéne soó, Bangladecór mazé ankori thaim aiccé, tuáñra táibolla zaga no faibá, ar duñribólla rasta no faibá. Hoói hoói aiccílam, ehón ankori thaim óiye toó. Tuáñrare yé eéngorí oñl dahái dahái hoóidde, Allar wassé báiyain. Bekar gal no sossoraiyó, eén ekkán thaim aibó, endilla bekar gal maredde, bekar hotá hoódde, iínoré ki mosibot óibo de yían, muúntu aiyédde thaimor mazé onorá onoggúane tuaiyóre loot faiba. Yíanolla bóli hoóidde, onorá zodi fosón no goródde zodi óile, koumor, koum basaibár gán zodi fosón no goródde zodi óile, koumor ijjot basaibár gán zodi fosón no goródde zodi óile, onorá ek thiañ zodi di no failleyó, onorá nizamot zar ham te gorí, baddua hoó. Yíanolla bóli tuáñrare ei information gán añár torfóttu nosiyot hísabe diya zadde. Te aññí acá gorí de añár báiyain bóinain, ziíne néki gal maitto soór, nizoré nize beça kuwalaiyóre, beça no kuwalaiyó, Allar wassé beçi boni zogói. Zodi fosón no goródde zodi óile, koume ziyán néki 100-e 100 maincé goittó saár, yián zodi fosón no goródde zodi óile, onorá beçi boni zogói, beçi boni gelé bout faida yó gorí faribá. Acá gorí de añár báiyain bóinain fottí ekzone buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cukuriya. Aró muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.